Mwaro mas. Mwaro patitone nerelie. Nerelie. Taki watono mwana ito Fred Matiang'i. Ene aratule Kenya. Kurukunga twende mbele pamo. Muwanja woyo. Wono no turabu. No tuwe tawocha. Umoko nyororo kando iwa. Mara ngori ntura lara meria. Lakini iliye rarontu akana. Yero naende mtumanjo manta acha na yero wa. Wakimanja yero naende. Eri macha wa Rusia akashamba. Mwaro anata wanga nani urwaro ngitianeri. Ngakie urwaro ngitianeri. Ya sawa aka shukuru ngeri melnata yote pore kubwa. Kubale ngara lakini na watobi shukuru na tuwata. Yao mechi. Na injina ya mwe. Asante yanko yane. Ase yanko yane anyona. Chiyanko chiyane chirawa tata n'aba mama. Abantu baminta baheshimiwa. Chi director chirawa mwaka Nyamoyama Tonda. Mwaka Misi. Abachifu baito bakongoso na chief basweti. Kumuranche abantu baminta bangi n'aba mama. Abatata pamoja n'abana baito n'abakwandimbu ya muraseri etaliyo manene. Kakikwana ningonga yasemole kyari mbwata maiga manene. Litukori ya rero otuachire asenge ncho yomongi na mama. Ngote byo mugaka tata pamoja n'abana baminto nga pole amakweri n'amaroro. Mugushiyaga tabanga n'amakoro lakini gara maroro mono. Ekerogo siyo moibori, kerogo siyo mwanchiyo. Ekarogo sirio mondo kwamanya tegwa asigete mono amakwere n'amaroro mugaka tata abana baminto bunarisangeria kire ryose piga egento twacha gukora n'amashabaso mone Nyasaye anyare ko bawo bare mukiagero yo kuruwo bare ngwabene ningo Nyasaye biye kanera togo saba aba pastor baito mu pastor naturanderi buya kiagera Nyasaye ulitogo saba nero tugwereta makweri kanga mwanya banda senge njoje bibiyetege tuwa bwana tego kukare na kare lakini asenge njoje uyabwa Nyasaye nanda tuanjete mono agatebanga mwanya bantu rasma toreke Yesu Kristo agakwera aya nainche erinde tonyoro wonda bunwa kana kare kumuranche ngakira abe buyaye nainche ekerari tukurigo ikonyare konyora ngo semeri nkoro asoko moita ba Yesu Kristo ekero tubwato bogimobo mwanchire tumuitabe Yesu Kristo mwanchire buna pastor turanderia twensu buna tora tuitabe Yesu Kristo ekarori tukurigoika kwanyora ngo semeri nkoro ekina kigendo kiengenjo mono mwaka sokoro tirimba mwaka mongina magokoro mugunde na bayibuli baito barenga baralire abagaka bekenyoro na kerase bagatosominge gente kemo tubwana te gutwara n'ubwanchani abantu baminto bekenyoro nko bakirambuya mono kiagara guchakira nkae kenyoreke mu bwato bwanchani obonene kiagara inkororande none karo igoro nachete kurwe wikieria uno mongina mamara ire na wangunya kubwatia none tutareka gukora nyora ngo mwakorireki mwakorire gakyo butari obwanchani egento kende ntagete kukongeya abagaka baito pamoja n'abangina munguralire mama ulengo mungina bubwanchani ulengo mungina bwamashikani otwanjete mono bunanje karale kondore yetandire manyete mama bitu tware kondoka ngore ngyo mungina mama otigaire bono noyo manyete rieterio egale kondoka nanje nago kanga mama ondokire igo mama oralire lakini egenta akora kiengencha abantu baminzo nko batebia abana bali bakire mboga abana bali bakire egente kemo mama to sompa moja neji sokoro chieito chi aralira abayibuli baito baralire igamroche obore mubwale nga bwatirimba mbwalenge kamya moja rero mboro rero buli mubuli mboyibwerire bagatotobinge gento tubwende tego kora mono tusingatia masomo obole mona masomo na kima chwe karo mwange nafasi na karo na nyore nafasi yoko bo muchumbo nyaribali ngakora mono
amangana amasomo origereri ga matibo origereri gochimesa bisabi origereri nyari bari engima origereri gusiengime korona abo mu minister of education ntu akorega asia masomo kumuranche tosomia abana nagoka mono ekere sister yane professor Chakiri na nyona nyererara ngayaga sister karikane gawe umwana oyo ito ekero konyora umwana umina kugambwa utaratura kanyore vice chancellor professor Wainaina ekera gwatura bari baguchiko ubu professor ntaramutebye nkayigwerie tari umwana uminturi gokoraki ni waturwa kumuranche we PhD entangani yachotirimba noyo ntoko tangana enda abandi barete kinyinge abantu baitu mu wanja tosome ekende asante sister yane gwanje temono ekende kumuranche ekanisa muisa kurigerie gento machiwa korire nkeritiri mbate batenga kialenge moya gatebanga inchemo catholic n'abatisu na fata kaisa kamuru obolemo mwaga kanisa ya catholic asobole mu bwane anko nyachoti mbuya mono kiagara nkwaru obolemo ntu acheta umwaka 2024 2023 I think tugakora umuchango muri kinyumba yo mone yatstenenera ntoko sabanga ankiende naende tonyorenga Paris yakirega umufatara tubekenya gitari n'ibintu binde ntoko sababu na masabata ata sokoro yanalenge ibintu byonse bikerane igo kumuranche intokore ekaronya sa tubegete moyo egento kenda abantu baminto mugaka professor akatorete regente tena ase chinguru cyumo nguru cyane sae branch ya mechanical engineering university yetu ya Kisii une na watu mipango ngecho gochaga litukeli muntu ko sabanya saenga neche ase karo tumwiga ne tomana saenga neche kumuranche koronari gocha gotwalenge no musike Fred Matiang'i gotwalenge no musike mwako ito sokore yane ongeri ntwalenge na baraibande bagusi dera singe njoli tukoria masisi rire kere kenyoro iga alibo getutu uyo minto tore timwe ya monyonka ogenda sema ya getutu na ba pore mwanjera nde pole uyo minto okobori obo president wa Kenya umwana itogusi uta konyoro mu gusi umumuro witike wangu keria na gotora ine miaka musini usebe saidi tutaranyoro mu murena muneria nyasaga tuanjeranga engakie ya bakenya ogende bo ikoyo ogende bo meru ogende bo ruya ogende coast kerase ngo imure ngo mwana itona itabire ga kimwanchira asago tara tumusabere mwanchire nga 20p none chindu guchiane chikobori kero kende gyonse tindi gotabanga nyagete lakini kero yo monyorenge turi magayango tonyorenge turi magayango magari mwanchire tobe nyuma ya Fred Okengo Matiang'i ga kitwanchire tubwate sio mwana ito Fred Okengo Matiang'i Okengo naba maiga na endo tebege nteke monga ase umwana mugusi abantu baito tubwate chikura asobonge abantu baito bukurbo ikoyongo twabari chikura Kenya ngo tohere chikura ne itabete igara matobe miase myantoko tobe miase na bali bonse bakubuli chikura kumuranche undi bwensi kubuli ebe chamende yonse lakini tobe nyuma ya Fred Okengo Matiang'i ntonyoro ndo korali njirende yonse kiagera nincha konyore nafasi mbatebya mange inga inkige kogera toko base Fred Okengo Matiang'i tariye track record ya eyoka tubatebinga Kenya asikeretenga kiere na ende Kenya isakogenderenda muneria se miaka ya mutwende 5 igora nyorenga twensi se akwamire se atenenere igonga umuntu bieka urato konyere Kenya singa kie no mwana itokoro ku Fred Okengo Matiang'i abantu bamindonte bekyo maero na sai no muya kiagera ekerege ntugego koreka na bokuiranga pingine giya koreka kimakosa lakini nyasawu ate sababu na boletyo mane nyasaye nga igasiene ruganga kia yaika yabe na muneye nga kibitene byaso akurwa sabantu baminto bagusi kiagera mugusiya kare sembe yae
kuraba abande bagutaka bagusuma magega lakini moisa kurigereria Nyasaye gabwate sababu engia agatebanga igama cyo wasole naye n'umuntu Nyasaye tinguta kosoe asobo kora bulu bonge namne Nyasaye ta kora tamaya Nyasaye rero ogende kurwe abantu baminto ba sauti mugirango abantu baminto ba bonchali abantu baminto ba machoge abantu baminto ba bugetutu abantu baminto ba bubasi bonsi barorenga amakosa na korekaneta asigete chinyagitali chitogende kisire 5 mama ga kanga bono talite nwe kitwale komo ironya nubura igwale ngobuya ntubwana tekoroshye ibintu byito kiagare kibya sanchiro ntubwata bataramu abana baito basomete sababu teyo tokotebanga ntubwati nyagitali twamnyoka kurwa mpaka busigisi yali ine sababu ya monga uisa kurigerige susu ogende kurundurwe nyagitali ogende marani ogende ogembo ogende kirase chinyagitali njiro kirigende gyachitege gatenena gagakwa ogende gesusu mwara muisondo mwana itonsa okegangi kurwa machoge mura osogete seita gakogenda ali munyagitali tayo chiambire sikialengo nchiyo mwana ulio mabukaera igo kumuranche egenteke matogo tebankeringa asubwanche niwo manene no burayiwo manene chinguru chiaye twatebirenga ntokonye county ya Osongo mwanjire tokonye county mwanjire gagia chinguru tokonye county machoguna asometi buna isumba ki naba tata barega naba mama ba meri baralire nga ekero munta guochera no kurama ekero munta tegetukurwani segi airambura maiso guchi ase Yesu igoro tebanga Yesu mwabere nono yago tebanga acha kubuno machoguga imuyoga kwani so machogo tebwatia banyane mwamorera mabera igo kumuranche ninyugwete monyo ninyugwete chinkwana nindoche birengari bya abantu ba Kisii County togoja kuumera nekaro turine timu engima n'abantu bamintoga ali Kisii Town nimba eresa mange naende nimba eresa nga kitokubwaterana na gusiengima eketali gento kya munyari bali wieka ekenege ento kyumo gusiomugima naende ninyerwete nindoche nga omone Nyasaye natubwatesi oritogo saba tunyare guikerania tunyare guirania ibintu byetu bye county buna bwanete koba naende Kisii County emese erabe dasima muigwe kubwa muranga terekero muko igwe gako namba ile ngarero tena namba 47 tereka kwa namba 47 lakini asimu yake gochevere Kisii County nile kwa namba 1 terekero nacha kumuranche nacha nomongnone tirimba nkorete buya sokoro yanekeraje gonkwandi konyona nyumba tiri gusira kando iga sokoro agantenga yaya wanja gotageta ayande lakini nkaro rasumura tangani umugusi sokoro tango konyona matiri gusira sokoro agatanyanda ruali agantenga ibintu tagete gokora ibine bya no mongina system mongina gwatinga yaya eranja gochagocha iwo kumuranche abantu baminto nimbanchete abantu baminto tugwaterane muto sabere mono kiagera amasabo nara koreta byons n'abantu baminto mwaru machoge mwaru chinsemo chiagusi na kirembu ya mono naende mokwira na mwira ni amakwania maskani mwatoro kino na manene wale kutoka University ya Kenyatta ambaye mlifika tunasema asante kwa kusindikisha dada yetu, asante kwa kutusaidia na tunaomba ya kwamba Mungu awe nanyi nyakati sote. Mungu huyo mummanyetate verieta rioka Mungu na weriteria tatu.